Dat wassen noch Tieden. Du interesseerst di för dat, wat fröher so geböört is? Denn büst du hier bi uns Videopodcast op Platt genau richtig. Wi willen jo in 21 Delen heel Bült ut uns Kinner- un Jungstiet in Bingum un Bingumgaste vertellen un wiesen. Wi, dat sünd: Ik bün Thaddäus Specker, moin mitnanner. Geboren in Leer un opwussen op Bingumgaste. Ja, moin. Ik bün Manfred Bertus, geboren un opwussen op Bingumgaste. Moin, ik bün Paul Meyer, geboren un opwussen in Bingum. Denn gaff dat ja unse wunnerbore Johrestieden un wunnerbore Familienfesten. Un een dorvon was ja Oostern. Oostern. Un Oostern, denn was, wenn dat neet to fröh Tiet was, Vörjohr, denn harrn wi Eier un wat deen wi dor all mit maken? Ach so, ja, wat maken wi dor mit? Wi deen eerstmal so kullern laten un denn so Eier bieten, of wat seggen wi? Denn holen wi, denn harrst du een in Hand, denn holen wi de so anenanner. Un wer so heel bleev, de harr denn wunnen. Ja, un de kreeg de kaputte Ei. Ja, richtig, ja. Of dat noch so mal Kinner wegkamen. Of Eier trullen of wat. Ja. Eier trullen. Op de Wag gung denn noch Plietenbarg hen, leten denn unnen rullen. Ja. Oder wi gungen, wenn dröög was, in't Land, an Diek, oder wi gungen ok in't Land un smeten de. Ja, genau. So wiet dat gung un ja, un heel bleev. So lang, bis se heel bleev. Oh, nu woll ik dat seggen, stimmt, dat heff ik ok, ja. Aver jede Ei, dat was ok de Kört, wiel jede Ei muss eten. Ja, op jeden Fall, ja. Wi harrn ok en heel Rummel. Ja, ja. Natürlich. Wi mussen denn ja Oostersaterdag farvt un. Richtig. Dor farvt wurrn se meist in de oll Konservendosen. Ja. Farvt, dat kenn ik noch wall, ne? Tja, aver doch noch Tieden. Ja, un denn harrn wi ja to Oostern ok immer Oosterfüer. Natürlich. Un as wi en bietje oller wassen, 10, 11 Johr, denn gungen wi ja ok immer Oostern dor achteran un in een oder tweemal hebbt wi dat maakt mit Jungschar, dat was ja en Gruppe van CVJM, van Kark oflagert. Un dit is mal in ollen Konfirmandensaal. Un an de Wandtafel steiht de Datum 31.05.1965. Oh, ja. Denn kannst du ungefähr sehn, wo oolt wi wassen. Un Johann Greving, de hett dat leidt. Un dor hebbt wi denn ok en Oosterfüer maakt. Un eenmal ok direkt mit Jungschar en Oosterfüer an Eems. Aver wenn man sük dat vandaag vörstellen deit, wat dor verbrannt wurr. Ja, ja. Wi sünd denn extra na Leer trucken un sünd na so Autohusen un Reifensaal, ne? Reifensaal, ja, genau. Dat kennt wi ok all. Ja. Un denn kwamen dor Möbels in un all. Ja, all en Bült Speelgoot is dor inkamen. Ja. Un ja, wi harrn ok op Dörp. Un denn gungen wi ja bi un gungen op Tour un hollen ja Reifens binanner. Ja. So vööl as wi man kriegen kunnen. Je mehr, desto beter. Ja, ja. Un wenn denn Füer brannen dee, denn keken wi üm uns to. Wi kunnen Koldamp, kunnen wi sehn, Holtgast un so. De kunnen wi ja sehn van wiene. Un denn keken wi immer bloots na de Rook. Un je swarter de wassen, denn wüssen wi, de hebben mehr Reifens. Ja, ja. Ja, un noch mal op dat Sammeln torüch to kamen. Weetst du dat noch, as wi Kinner wassen, na Wiehnachten, wenn Wiehnachtsboom an Straat schon, an Straat was nich mehr so as nu. De deen wi denn all sammeln för Oostern. Ja, genau. Ja, Wiehnachtsboom sammeln. Un meistens Lüüd, de Papier, Zeitungen un so wieder, all, de wurren all groot in Sacken packt. Papiersacken kwamm dor drin. Un de wi denn op een Stee op Dörp, de wi dat denn immer sammeln. Un wurr all wieder sammelt un so wieder. Un dor deen wi denn ok manchmal in rumspölen un keken, wat Lüüd so in Papieren harren un so. Ja, wat all maakt. Kiek, un Anhänger harrn wi denn van jo. Un denn mit all Mann, ne? Een, de vörn stüren un denn gungen wi Husen mit lang. Ne? Un wi hebben eenmal leep Pech hatt, ik weet neet, dat was eerst bloot eenmal passeert, üm so'n Oosterfüer optoschichten, dor hebbt wi ja manchmal heel Oosterferien mit verbrocht. Ja, ja. Un denn was de denn, Gröndönnerdag was et denn ja so endgültig so kloor un denn muss man ja noch Karfreedag ofwachten un Oostersaterdag muss dat anstoppt. Un dor hebben irgendwelche Lüüd hebben uns Karfreedag de Oosterfüer anstoppt. Ja, dat hett so faak geven. Ja, dat was, also wi Kinner, wi wassen ja wirklich entsetzt. Un dor hett dat in Dörp so'n riesige Solidarität geven, dat De Buren hebben uns holpen mit Trecker un Anhänger un irgend, all noch immer tosamendragen. Ja, ja. Un dat was also ok feine, feine Aktion. Ja, du wast dat ja wunner, wat so'n Oosterfüer. Ja, ja, genau. Kwamm se all binanner, ja. Dat was immer klasse, ne? Van Feinstaub un so wat harr man dor noch nix höört. Nee. Toeerst lagg ja bloot noch de Roll Brook van de Reifens drin, man. Ja. Kiek, Thaddäus, dat is ja, dat is bi uns Oosterfüerstee an Deep. Un dor sünd wi all op Trecker un so wieder. Dat was immer en groot Treffen, wenn wi denn dat, all wat wi so an Brennmaterial sotoseggen binanner söcht harrn, an Papier un wat all. Un dat brocht wi dor denn hen un packen 't rund üm Füer to oder in't Füer denn rin un so wieder, ja. Un denn dee wi natürlich ok teilweise Wacht lopen. Denn dee wi oppassen, dat uns keen een de Füer anstoppen, wiel wi dat ja höört, wat du nett vertellt hest. Dat de keen een de Füer an, denn mussen wi dor richtig Schichten, mussen wi richtig, un denn mussen wi ok en bietje to eten hebben dor, denn brocht wi Broden mit van to Huus un wat to drinken un so. Ja, dat was en heel Erlebnis. Dat köönt de Kinner sük vandaag gor nich mehr vörstellen. Nee. Dat was mooi Tiet. Un de Oosterfüer, de was ja dor dor, üm de Winter uttodrieven. Dat was de Idee dorvan, de böse Geister un Winter uttodrieven. Un dat was ja denn de Startpunkt för 't Vörjohr. Un Vörjohr, dat was ja för uns denn ok, denn kunnen wi ja weer noch vööl mehr vör Döör wesen. Un wi harrn ja verscheden Saken so immer so an 't Lopen, aver dorto höör ok Pullstock springen. Un wi harrn ja, heff ik an anner Steden ja ok al seggt, man kunn ja nich eenfach irgendwo hengahn un so'n Pullstock kopen. Nee. Un denn gung wi ok irgendwo denn na Coldamps, na de Insel dorhen, wo de helen Weiden stunnen un so wat. Un denn mussen den riesigen langen Stock her, wo wi denn mit Pullstock springen deen. So een harr wi natürlich nich, de wi op disse Bild sehn, in Ween in Heimatmuseum. Nee, in Minte, ja. Dor in Minte. Ah ja, mit so'n Feld drunner. Dor kummt ok de Naam, dor kummt ok de Naam Pultstock. Dat is ja unnen de Pult. Dormit de nich so deep in de Snick insacken deit. Un disse Pultstock, de nahmen wi denn mit un gungen denn in Hammerk. Un dor deen wi uns de Tiet ja denn verdrieven mit Luntjen. Luntjen was denn de Freizeitbeschäftigung, dat muss dröög wesen un an de Sloten stunn ja dröög Gras un Reit. Un denn gungen wi denn bi, denn harrn wi en Packje Rietsticken. Un de Rietsticken, de deen wi denn in Huus stibitzen un denn storven wi dat an. De Slootkanten, de storven wi an. Un denn nahmen wi uns Been in Hand un deen ofhauen. Ja, genau. Dat kennst du ok, ja. Dat kennen wi ok noch. Dat kennen wi ok noch. Hebbt ji denn ok dorvan irgendwie Arger kregen oder kwam Füerwehr deswegen of nich? Nee, nix. Dat was ja in Hammerk meist. Wi hebben ja anscheinend keen Grootbrand utlööst. Un dat was ok ja so, dat, wat Buren dat ok ja maken deen, üm dat wirklich, dat schoon to kriegen. Ja, genau, richtig. Wi sünd dor nooit bi, dor hett uns nooit keen wat opfullen. Aver ik much sowieso immer en bietje geern. Weetst du dat denn noch mal, as wi dor achter Jakobs Plaats dor mal de hele Wagen in Brand harrn? Un dor harr wi ok ja, wi kregen ja so'n Noot in de, genau. Ja, dor kunn egentlich gor nix passeren. Kunn nix passeren, aver wi kregen Noot. Wi kregen Noot. Wiel wi harrn dat nich mehr in Gewalt, ne? Nee, harr nich mehr ünner Kontrolle. En bietje Wind dorbi un denn, ne. Un do harr Angst hatt, dat dat verkehrt kamen dee, ne? Un do harr man so mit Stevels in Deep. Ja, ja. Ja. De Stutenkeerl, de kregen wi ja to Sünnerklaus. Ja, ok bloot Sünnerklaus un nich so as nu al 4 Weken eerder, ne? Nee, bloot Sünnerklaus, 6. Dezember. Un de Stutenkeerl, dat was ja nu ok nich so interessant. Aver de Piep, de de Keerl harr, dat was för uns interessant. Ja, lööf nett, je probeert mit de Piep. Dat kregen wi natürlich von de Olle, de Jungs, eerstmal bibrocht. Un denn nahmen wi de Piepkes, dat was ja so'n Tongpiep, ja, Tongpiep, ja. Un denn muss ja Tabak her. Un Mien Vader, de roken un de Naverschop, de Vaders harrn ok immer Tobak. Un denn deen wi uns en Handjevull so'n bietje Tobak stipsen. Un denn gungen wi irgendwo in Stielecke to roken. Ja. Wat was dat ekelhaft. Wat denn, wi most Törfmoort, ne? Wi hebben ok al Törfmoort hatt, richtig. Bruuntörf. Un wat, ik glööv, wi hebben Dörf hatt. Ja, glööv, dat heff ik eenmal utprobeert, glööv, dat heff ik nooit weer. Nee, nee, nee. Un een van de Vaders, de rookte Schwarzer Krauser. Ja. De buntige Leder. Buntig, Schwarzer Krauser, ja. Was dat furchtbare Tüüg. Ja. Un wenn Fröhjohr was, denn kwamm de ok ja vandaag. Ja. Uns Hudora Rööscher. Ja. Un dor kwamm wi ja mit rümsusen ohne Ende. Ja. Büst ok eenmal mit na Ski fohren, du, Bernhard? Wo was dat ok noch? Ja. Dor kann ik mi noch so an erinnern. Dat was ja egentlich, was dat ok ja en Gemeenheit, de Kinner ut Siedlung düssen neet mit Rad na Skihool fohren. Nee, de mussen all lopen. De mussen lopen. Wiel se de Raden dor bi't Skihool neet hebben wullen oder wat dat ok immer. Un do hebben wi uns överleggt, wi nehmen uns Rullski. Ja. Dor kann ja keen een wat tegen seggen. Nee, nee. Un de kunn wi ja so van Skihool afmaken un denn sünd wi mit Rullski na Skihool hen. Bloots dat Komische was ok, ja, ji mussen lopen un över de Bunnesstraat, wo Hanne wahn dee, de düss mit Rad fohren. Ja, ja. Irgendwo was de Grenze. Irgendwo was de Grenze, ja. Aver de Ziegeleistraat weer ok ja moi Betonstraat, dor kunnst ok ja herrlich lopen. Dat kunnst ja, seker. Ja. Oh, suksen harrst du ok to Regels, ne? Ja, suksen harr ik ok. Dor mit disse Rullski, dor harr wi achtern bi uns op Plaatse, dor harr wi en Achterflur, harr wi, de weer so wat, so 10 Meter lang, 2 Meter breet. Un dor was richtig en glatte Grund in. Un dor harr wi denn immer, wenn Regen dee of so, bün wi dor immer rümlopen. Ja, dor harr wi ok bi uns op Rullski. Ja. Ja. Denn kwamm de feinste Tiet in't Johr, dat was denn Sömmer. Ja. Grootferien. Ja. Bloot in Sömmer gaff dat ok ja mal, dat is vandaag ja neet anners, mal en Problem, dat dat Gewitter gaff. Ja. Un do harr man to Gewitter noch en heel anner Instellen as vandaag. Un dat is egentlich ja neet anners. Nee. Aver wenn denn swoor gewittern dee, ok avends oder nachts, wussen wi Kinner opwaakt. Opwaakt, richtig. Gungen wi all in de Wohnkamer. Ja. Un denn harrn wi mehr oder genau disse Backe vandaag. Ja. Un dor wassen all Papieren in, de wichtig wassen. Genau. Ja, un so wat, ja. Richtig, richtig. Un de Stammbook un alles so wat, ja. Wiesen un so wat. Un de stunn denn op Tafel, denn was Keers wuss anmaakt, Stroom wuss anstellt, was ja gefroren. Ja. Un all bi Tafel, ne? All op Tafel tosett. All op Tafel. Ja. Un denn wussen natürlich ok noch de heel Gruselgeschichten vertellt. Ja. Dat ok noch. Ja, ok noch. Wat dor all geböört was mit Gewitter. Genau, de Moder vertellde denn ut hör Kindheit, wat dor all mit Gewitter un Blitz un, ja, ja. Ik kann mi ok noch goot dran entsinnen, ik ok mal, wo ok van mi opwaakt un so wieder, all in Köken kamen, gewittert un so wieder, is heel swoor gewittert. Wi all in Köken, ja. Un do satt wi um Tafel, ja, un mi keek so an. Wi mussen uns natürlich ok antrecken. Dat heet, Nachtkleer kwamm ut un wi mussen uns vollstännig antrecken. Sprungbereit. So, ja, genau. Un do keek mi an mi daal un do sach se, dat ik blote Foten harr, ne? Un do sä se: „Mann, Jung, du hest ja gor keen Socken an.“ Do sä ik: „Wat sall ik Socken antrecken? Dat düürt noch en Vördelstünn, denn bün ik weer in Bedd.“ Ja. Ja, dat weet ik ok. Ja, dat was Sömmertiet un Sömmertiet un Grootferien was ja ok dorto dor, Draken to boen. Ja. Draken, neet irgendwo hen to gahn, so en kopen, kennen wi gor neet, harr wi gor neet. Nee, dat gaff dat noch gor neet, ne? Wi harrn denn, mussen uns dat sülvst tosamendragen. Ja. Wi gungen denn hen, man bruuk eerst mal so, irgendwie so Listen. Ja, Listen. Tapetenlisten. Tapeten. De holen wi uns denn van Malers. Ja. Dat weet ik noch wall, ja. Wi harrn hier denn Maler August. Ja. Un dor gungen wi mal hen, holen uns Tapetenlisten. Dat Bohnenband, dat harr wi immer sülvst sowieso in Huus, wiel de Bohnen harr wi ja wurrn ja opreegt, ja. Opreegt, ja. Un denn bruken wi ja Papier, wat en bietje fast was un ok groot Bogen. Un dor kunnen wi immer na Unkel Hermann hengahn, de arbeidt ja op Tichelee. Ja. Un de harr immer wat van de Papier paraat, wat de Ovens mit, ja, de maken de Packpapier, wa? Ja, Stukepapier, ne? Ja, dat was dicker. Un Zeitungspapier gung dat neet mit, nee, nee. Nee, dat was to dünn. Un denn bruken wi ok ja noch wat to kleven. Ja, ja. Oh, gaff dat överall, aver dat was ja vööls to düer, so'n Braken dor to kleven. Ja, mit Tuffels maakt. Ja, denn hebbt wi Tuffels nahmen, denn wurr Tuffels kookt. Un denn wurr se ofpeelt. Un denn wurr dat to Bree stampt. Un dat dee ja, ja, dor was de Stärke un so was dor in, dat dee ja kleven, sünst dat gung nooit rünner, ne? Nee. Un denn harr wi uns Draken un de Draken, de bruuk ok ja noch en Stitt. Ja. Un dat was ja nu neet dormit gedaan, dat wi lüttje Draken wullen, sünnern wi bauen uns also mööglichst groot, ja. Meter 20, Meter 30. Un dor muss en gewaltige Stitt an. Un denn dee wi ja all Zeitungspapier, dat was so moi, un denn mussen denn disse Stitt mit dran. Worüm muss dor en Stitt an wesen? Dormit de Gleichgewicht, ja, anners was Gleichgewicht hollen. Von vör an trudeln, ne? Ja, ja, hen un her, weetst du, so. Un denn was dat ok so, denn muss wi noch en bietje Oma, Opa oder Ollen överreden, dat wi Band kregen, Bodenband. Ja, genau. Dat deen wi uns denn nämlich ok opbewahren, wiel de sull ja hoochstiegen. Ja, mööglichst hooch. Mööglichst hooch. Un wi harrn ja dor en Landstück schräg tegenöver. Un dor gungen wi in Ferien hen, al vörmiddags mit de Draken, so 'n beten stiegen. Un irgendwann, denn wurr se op een is klaar, jemand kamen, denn dee wi 'n Steek in Grund hauen. Un de flogen eenfach so wieder. Ja, genau. Wind was ja. Ja. Man kunn ok ja, harr man Zeitungspapier, harr man ok ja dorbi, denn dee man immer Breven na boven stüren. Oh ja, Breven stüren. Breven stüren. Beerndeckel, seggt dat. Ja, ja, dat kunn hunnertprozentig. Ja. Dat muss na boven mit, ja. Ja, un wat Ollen denn immer seen, wenn de dat wüssen, dat man an Draken stiegen gung, denn passt op de Stroomasten op. Dat hebben se immer seggt. Ja, Stroomleiten. Nee, dat was gefährlich, du. Un dor mien Bröer Bernhard, de was ja al in sien Jugendtiet Handwarker. Un dit is ja mien Bröer Michael, de dor vörn sitt. Dor in Achtergrund, dor steiht en, ja, en Seifenkiste, Luna 2. Oh ja, Luna 2 hett Bernhard baut, ja, wat harr man? Oll Kinnerwagen? Ja. Roden un Hasen un wat. Genau. Poor Breden op. Ja, Sperrholt, ja. Poor Breden, bietje Sperrholt, wat man harr. Un denn harr man Seifenkiste. Denn harr man al weer stünnenlang wat. Ja, genau. Ja, ja. Bernhard was ja Handwarker un ok halfwegs Schlosser. De hett uns denn in Ferien, hett he uns ok mal en Tandem baut. Ja. Twee oll Raden. Un de bi'nanner sweißt. Un de wussen denn eerstmal utenanner nahmen un denn mussen de ja bi'nanner sweißt worrn. Un denn gung Bernhard hen na Fietje Willems in Smederee. Ja. Un de dee uns dat denn bi'nanner sweißen. Ja. Dat hoor. Harr wi al weer dagenlang wat to doon un dormit to fohren un Un de ok klappt mit de Rad, ja, super. Un denn kreegst du ok ja Ansehn bi anner Kinner. Ja, dat ok ja noch, ja. Dat was, also so'n Rad, dat was ja nu keen Fabrikerzeugnisse. Nee, nee. Un dor brook ok woll mal wat of, un sweißen un dat was herrlich. Aver so wat harrn de Kinner, mennig Kinner noch nooit sehn. Tandemrad. Ne? Dat was ja heel wat denn, ne? Un denn gung de seker ok üm, dürr ik ok mal fohren. Ja. Ok mal mitfohren, ja. Nee, dat was Bernhard, de kunn also wat. Bernhard, de kunn also so wat. Ja, denn, wenn wi denn noch neet genoog harrn, denn mussen wi ok noch Stelzen lopen. Stelzen lopen, ja. Ok. Üm Weert to lopen, also, irgendwo, man kehren ok irgendwo, ja, wer hett en poor Latten? Wi willen Stelzen bauen. Ja, ja. Zack, hest en poor Latten, bietje tosamenkloppt, Stelzen lopen. Al weer stünnenlang Spaaß. Ja, eerstmal de bi'nanner bauen, dus denn sehr, un denn, ja, dor hest immer wat to doon. Ja. Ne? Dat is jo Bild. Dat is uns Bild, dat is bi uns Ne'e Deep is dat, wi bi'n Steenbrügg. Un dor bün wi, de is hier op dit Bild noch neet to sehn, hebbt wi en Baadwann, hebbt wi funnen. Un zwar bün wi achter in Hammer gahn bi uns. Un dor was ok so'n Art Muur was dor. Un dor wurr ok all Schiet in brocht. Un dor hebbt wi do över Groot Soltbörger Deep, hebbt wi dat Baadwann weghaalt. Dor bün wi richtig Bootje fohren mit. Un dor bün wi heel, un denn över 't Ne'e Deep ok weer hier heel her, Bünt wi Bootje fohren mit de. Denn hebbt wi mit Öllje fatt hatt. Ja, mit Öllje fatt hebbt wi dat ok maakt. Schwartwoold, hè? Ja, genau. Richtig. Richtig. Hebbt wi ok maakt, ja. Aver wi harrn wat to doon. Ja. Un was ok heel Spaaß, so as du Ja, ja, genau. So wat Spaaß. Aver de hollen sük ja, de kippen ja so weg. Ja, de bünt ja heel wackelig, ja. Dit was ja nu, wat wi, also, dat was ja, wat se vör Döör afspölen deen. Ja. Aver et gaff ok ja immer mal Regen. Ja, Regenweer gaff dat ok. Regenweer gaff dat ok immer mal. Denn harr wi natürlich uns Allzweckwaffe, wenn wi denn vör Döör wullen, Gummistevels. Gummistevels, ja. Un de kreeg man ja bald mal dagenlang gor nich ut. Nee. Oder wi mussen eenfach binnen blieven un uns Tiet verdrieven. Ja. Ja, kiek, dit is nu bi Thaddäus in Huus. Ja. Dor hebbt wi immer so mooi Geboortsdag fiert. Geboortsdag fiert. Eerstmal. Un denn wull noch heel Bült Spill spöölt. Ja, hebbt wi immer. Heel Bült Spill spöölt un so wieder. Un dat was 100 Prozent. Ja, uns immer freit, ne? Raco un Deutschlandreise, wat gaff dat? Denkfix. Monopoly, Denkfix un wat dat all heet. Ja, ja, kiek, dat sünd ja van dör. Ja, kiek, hier Monopoly, ja. Monopoly, de wi ja wat mal dagenlang spöölt. Ja, ja, ja. Dat wull ik noch even seggen, Monopoly, in Ferien de 6 Weken, was Günther un dor was bi Oma Schmidt de Enkelkinner. Ja. De hele 6 Weken wull immer jede Dag Monopoly spölen. Ja. Ja, un dat was so 'n lüttje Rüümte dor, weetst du, wor Thea nu wahnt. Dat was bloot an Spill spölen. Ja. Un wi harrn dat ja möötlich so, dat wi, en Tiet lang harr wi unnen in Keller, harr wi ok so 'n poor Sofas un so wat stahn, un wi mussen immer oppassen, dat dat stahn blieven kunn. Ja. Wi wullen dat denn ja wiederspölen, wiederspölen, ja. Dat was ja Kapitalismus pur, ne? Ja, ja, ja. Wi deen uns denn ok gegensiedig Schuldschiens utschrieven. Ja, ja. Ja, dat is immer noch aktuell, ne? Ja, Monopoly is immer noch aktuell. Ja, de heff ik ok noch in Huus. Ja. Speelt denn nu mit alles, wat man so hat. Ja, ja. Mensch ärger dich nicht. Möhlentje, alles dorbi. Möhlentje, Dames. Un de Pferderennen dor boven. Pferderennen, ja, genau. Pferderennen, ja. Mit de Stickjes doch, wo heet dat noch? Mikado. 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 Halma, Halma gaff noch. Ja, un Autoquartett. Ja. Quartett spölen, dat hebbt wi ja so faak maakt. Dor köönt wi uns so vandaag gor nich mehr vörstellen. Weetst du dat noch, Geboortsdag, ne? Jedes Mal, wenn op Geboortsdag gung, denn kweem Autoquartett mit oder Motorradquartett, un jeder kreeg dat. Dat dee denn Mark kosten, ja, as Geboortsdagsgeschenk. Ja, as Geboortsdagsgeschenk, dat weet ik noch so genau. Autos, Motorraden, Schippen. Oh ja, Schippen. Alles. Ja, un dor was denn ok, mien hett so veel PS, dien. Ja, genau. Un denn kunnst du natürlich ok Quartett spölen, ne? Veer gliek. Genau, ja. Ne, so as du wullst denn, ne? Dat was heel toll. Ja, dat much ik ok immer geven. Ja. Un denn hebben de ja verschiedene Angaven hatt över Hubraum, PS un so wieder all. Un denn musstest du, dor kunn denn en Reih üm. Denn seggst du to'n Beispiel, wenn du dran wast, wie wenigstens, wenn du wüsst to'n Beispiel, dit, mien Auto hett nu höchste PS-Tall, dat geev man an. Un wenn du dat denn harrst un anner harr all lege, denn mussen de hör Korten all ofgeven an di. Ja. Ja, was interessant. Un immer, wenn du, denn kreegst du immer Korten dorbi un so. Un denn Quartett heet ja even, dat du veer, to'n glieke Kategorie, glieke Korten harrst. Un wenn du de denn harrst, denn kunnst du de veerten ofleggen. Un denn gung, toletzt gung dorüm, well de meiste Quartetts harr. Süchst du denn de Korten, düütse Flagge, ja, genau, englische un so wat, dor musst du veer Stück van hebben, ne? Ja, genau. Un ik heff ok ja in Ferientiet, ik muss ok mi tohören, immer en Stapel Boken. Lesen dee ik also ohne Ende. Un dat was aver denn ok so vööl, dat ik denn en Koort harr för de Stadtbücherei. Un denn mit Rad na Leer un Boken to tuschen. Dor kumm ik mi ok nich mehr to kriegen. So vööl heff ik lesen, ja. Nee, wi hebben dor vööl lesen. Ja, ik heff ok nich all to vööl, man harr man nu ok aus. Ik much am leevsten Musik hören. Ja. Musik. Musik hören, dat dee wi ja all geern. Un ja, dit is ja mien Kassettenrekorder. Ja, dat weet ik noch al. Ja, de hest du weer. Genau so een hest du, ne? Genau so een hest du. Ja, ja, richtig. Un de heff ik mi kopen kunnt van mien Zeitungsgeld. Ik heff ja dor Zeitung dragen un dor harr Vader Oltmanns, de harr ok noch en Radio-Rundfunkabteilung. Richtig, richtig. Dor heff ik köfft, ja. De harrn dat ok, genau. Dat dee Ding harr bloots een Problem, dat de Batterien freten. Un dat Mooi was, dat man de mitnehmen kunn, kannst en Steekdoos ansluten, aver dat Mooi was, dat du de mitnehmen kunnst. Un denn harr ik de ok noch mit in mien Zeitungstaske. Un mit na School. In School. Ach, in School was dat al mit dat Ding. De Bild seh ik noch vör mi. Un dat Mooiste was ok ja de Kassettenrekorder dorbi. De kunn also neet bloots Radioprogramm, sünnern ok Kassette afspölen. Dat weren all disse Audiokassetten, weren dat. Un de, wat Mooiste, denn deest du opnehmen van Radio. Dat kunn man so maken, ja. Un denn höör ik immer de Hitparade op NDR 2, Hitparade. Un denn, ja, un denn was ik immer so dull, wenn de Mann dor, de Moderator, wenn de dor tüschen kaueln dee, tüschen dat Leed. Ne? Man muss ja genau oppassen. Hier, nu fangt an. Un denn drückst du op Rekord, seggt dat, Rekord. Un denn drückst du dorop un so wieder un denn nahm he dat jo op. Un denn musst du an Enn, oh, is foort to Enn, is foort to Enn. Un nu stopp. Egal, ne? Weetst, wo ik dat harr mit Mikrofon, ne? Satt dor denn vör dat Afspreken van dat Ding. Un denn kamm een in Kamer. Wo ik to'n Middag van. Dat kenn ik ok noch. Un disse Malheur. Un de Malheur. De Malheur, dat kamm ok. Dat hett doch jeder hatt, glööv ik. Dat hett jeder hatt. Bandselauter. Bandselauter. Un denn is he mit Potlood dor drin un de is op dran. Genau, genau. Un wat muss man ok kleven? Manchmal kunn ok mit Tesafilm kunn man de kleven. Ja, dat hebb ik ok gehad. Denn was he so verzwickt, dat sneegst eenfach wat tüschen weg un an annern weer. Un de kunn man ok hier, de Kassetten, de kunn man ok ja, dat du, man kunn de immer weer överspölen, kunn man de, ne? Aver man kunn de ok dauerhaft, dat dat drup bleev. Dor was op een Siet, op anner Siet van de Kassette, dor was so heel lüttje, ja, so Steek, Plaatjes wassen dat. Un wenn man de wegdrücken dee, de kunn man wegdrücken un denn kunnst du neet, aver wi wassen ja slau, wi wassen ja neet dumm, ne? Denn heff ik ok al, nu will ik aver ja doch noch dor wat opnehmen. Ik heff ja keen Kassette, freer Kassette. Un denn gung man eenmal bi un maakte eenfach Tesafilm op. Denn gung dat weer. Dat gung al weer.